Oh, gloria al nombre del Señor. Padre, te adoramos Dios. Aleluya. Eres digno de gloria. Hermano, alaba a Dios en esta noche. Aleluya. Oh, gloria al nombre del Señor. Oh, gloria al nombre del Señor. Aleluya. Poderoso es el nombre de Jesús de Nazaret. Bendito y alabado es el nombre del Señor. Ponte en una actitud de adoración en esta noche. Aleluya. Ponte en una actitud para adorar a Dios. Aleluya. Ponte en esa actitud para darle la gloria al Rey de Reyes y Señor de Señores. Bendito y alabado es el nombre del Señor. Gloria al nombre de Jesús de Nazaret. Oh, invita al Espíritu Santo en esta noche. Dile al Espíritu Santo que mora en ti en esta noche. Tú que no estás sintonizando en tu casa, aleluya. Ponte en una posición de adoración. Ponte cómodo. Gloria al nombre del Señor para que adoremos junto a Dios. Aleluya. Poderoso es el nombre de Jesús de Nazaret. Estamos aquí para darle la gloria al Rey de Reyes y Señor de Señores, al Rey que todo lo puede, a nuestro Creador, aleluya, a nuestro Redentor, al Dios vivo. Alabado es el nombre del Señor. A ese vinimos a darle la alabanza, a Él vinimos a darle la gloria y la adoración, aleluya. Es que no hay otro, no hay otro que podamos rendirle toda adoración, toda gloria, toda alabanza. Ven Espíritu Santo, fluye. Ven Espíritu Santo, llena. Ven Espíritu Santo, habla nuestras vidas en esta noche. Ministranos, Dios mío. Queremos mover de ti, Dios de la gloria. Queremos sentir tu presencia. Queremos sentir tu poder. Derrama tu gloria, Dios del cielo. Derrama tu gloria en esta hora. Ey, derrama tu poder en esta hora. Llena este lugar de tu presencia. Llena este lugar de tu unción, Dios mío. Aleluya. Queremos adorarte con libertad en esta noche, Señor. Llena nuestra boca de alabanza, Dios mío. Padre Celestial, derriba los muros que nos impidan darte la alabanza. Todo malo pensamiento, todo pecado oculto, Dios amado, se ha quitado en esta hora. Se ha limpiado en esta hora. En el nombre de Jesús de Nazaret. Oh, derriba toda fuerza contraria, todo levantamiento del enemigo. Se va ahora en el nombre de Jesús. Se va ahora en el nombre de Jesús. Todo lo que nos quiera impedir adorarte, Dios mío, de contaminar los aires en esta hora, Señor Dios del cielo, de contaminar los aires, derriba los muros ahora en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. Padre, porque tú tienes el control de nuestras vidas. Padre, nosotros te pertenecemos. Tú nos compraste a precio de sangre, Dios. Oh, gloria, Rey que vive y reina. Recibe la alabanza, recibe la gloria. Oh Dios mío, vinimos aquí a adorarte, adorarte. Dale lo que le trajiste a Dios en esta noche. Dale lo que le trajiste a Dios en esta noche. Esa alabanza, esa adoración. Un te quiero, un te amo, Señor, aleluya. Oh, gloria a Dios, aleluya. Hermano, no deje de adorar. Dios se mueve en medio de las alabanzas. Si quieres sentir el poder del Espíritu Santo, si quieres sentir su presencia, clama, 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 clama ahora, adórale, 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 aleluya, aleluya. Te adoramos, Dios. Espíritu Santo, desciende en este lugar. Espíritu Santo, compaséate en este lugar. Ven, Espíritu Santo de Dios. Ven, Espíritu Santo de Dios. Tócanos, tócanos, tócanos en esta hora. Toca cada vida, en cada hogar, Dios mío. Aleluya. Oh, tú conoces a cada uno de los que nos están sintonizando, Dios amado. Padre, toma el dominio y el control en sus vidas en esta hora. Padre, que pueda limpiar su contorno, Dios mío. Que pueda derribar toda bulla, todo lo que le impida a ellos, Dios mío, sentir tu presencia, Dios amado. Que puedan olvidarse de su alrededor, Dios de la gloria. Padre, porque no es fácil estar en casa adorándote. Padre, aquí tenemos más libertad, pero tú puedes. Tú puedes, tú puedes, tú puedes hacerlo. Adórale en esta hora, adórale en esta noche, aleluya. Oh, te adoramos, Dios. Únete a nuestro clamor, únete a nuestra oración, aleluya. No dejes que nada ni nadie te pueda estorbar en esta noche para adorar, para Dios vivo, para adorar al Dios todopoderoso, para adorar a nuestro poderoso gigante, al Dios de Abraham, al Dios de Jacob, aleluya, al Dios que le servimos, a ese Dios que adoramos, Señor, al Dios verdadero, aleluya. Alma mía, alaba a Dios, aleluya. Oh, alma mía, tú le tienes que alabar. Oh, alma mía, tú le tienes que alabar. Oh, alma mía, tú le tienes que alabar. Oh, llévate todo cansancio, toda pereza, Dios mío. En esta hora, Dios amado. Ay, dale libertad al Espíritu en esta hora. Dale la libertad al Espíritu, aleluya. Dale libertad, dale libertad, dale libertad, alabado. Es el nombre del Señor. ¿Cómo no de adorar a Dios? Aleluya. Acuérdate, Dios mío, aleluya. Acuérdate de donde Dios te ha sacado, aleluya. Eres bueno, eres real, aleluya. Eres poderoso, eres digno de gloria, eres digno de alabanza, aleluya. Eres digno de adoración. Dile, Padre, te adoramos en esta noche. Padre, muévete en mí en esta noche. Muévete en mí en esta noche, díselo, hermano. Abre tu boca y díselo. Él dice en su palabra que cuando le toca, Él no abre, aleluya. Tócale en esta noche, aleluya. Toca su puerta, alabado sea el nombre del Señor. Él te escucha, Él te escucha. Él está escuchando a tu clamor, Él está escuchando a tu alabanza. Abre tu boca y adora a Dios, aleluya. Te adoramos, Señor. Te adoramos, Señor. Renueva nuestras fuerzas en esta noche. Renueva nuestras fuerzas, Dios mío. Padre celestial. Oh, aviva el fuego, aviva el fuego, aviva el fuego, aviva el fuego en esta noche. Aviva el fuego en esta noche. Aleluya. Oh, gloria al nombre del Señor. Oh, gloria a Dios. Aleluya. La alabanza la pones tú, pero el fuego lo pone Dios. Así que adórale, aleluya. Esa alabanza y verás que te vas a prender en esta noche. Dale esa adoración y verás que vas a sentirte diferente. Oh, gloria al nombre del Señor. Oh, gloria, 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 gloria a Dios. Aleluya. Oh, gloria al Rey. Oh, gloria al Dios que vive para siempre. Te adoramos, Dios, te adoramos, Dios, te adoramos, Dios. Gracias por permitirnos estar aquí en tu casa, Señor. Gracias por cada persona que nos está sintonizando, Dios. Gracias por cada amigo, por cada hermano que está en su casa. Renueva nuestras fuerzas, Dios de la gloria. Te pedimos que nos dé nueva fuerza, que levante al caído, Señor. Oh, que sane los enfermos, Dios amado. En el nombre de Jesús de Nazaret. Tú conoces el pueblo, Dios amado. Tú conoces, Dios mío, cada necesidad de cada país, de cada lugar, Dios amado, de cada isla, de cada hospital, Señor. Tú conoces, Dios mío, lo que el mundo está pasando, Dios del cielo. Pero sabemos que tú tienes el control. Sabemos que tú tienes el control, Dios mío, y que tú siempre llegas a tiempo. Tú llegas en el momento preciso, Dios de la gloria, Padre celestial. Por eso te pedimos a ti, Dios, que tú llegues a cada lugar. Oh Dios, porque tú eres omnipresente, Señor. Sabemos que tú estás en cada lugar, en cada ciudad, en cada hospital, Señor, Dios de la gloria. Oh Dios, mira los intensivos, Señor. Padre, llégate a esos lugares. Toca cada alma que hay allá, Señor. Oh Dios mío, sálvale. Padre, tócale, Dios, en el nombre de Jesús de Nazaret. Llévate todo vida, Dios mío, en el nombre de Jesús. Te rogamos, Dios del cielo, ten misericordia, ten misericordia, ten misericordia. Dios de la gloria, solo tú puedes, Dios mío. Solo puedes detenerlo. Solo tú puedes detenerlo. Solo tú puedes detenerlo, Señor, Dios del cielo. Guarda nuestra familia. Guarda nuestros hijos, Señor. Guarda, Dios mío, Padre celestial, Dios de la gloria. Ay, Jehová, tú tienes el control, Dios mío. Suple cada necesidad, Dios amado. Esa persona que están pasando necesidades, que están pasando hambre. Dios mío, susténtalo, Dios de la gloria. Ten misericordia, ten misericordia, ten misericordia, ten misericordia, Señor. En el nombre de Jesús de Nazaret. Bendito y alabado eres Dios. Oh, gloria al nombre del Señor. Clama, hermano, clama en esta hora. Oh, vinimos ante ti, Señor. Venimos ante ti con corazones sinceros, llenos de alabanza, llenos de adoración, Dios mío. Padre, ten misericordia. Perdona nuestras rebeliones. Perdona tu tierra, Dios. Perdónanos, Señor. Perdónanos, Dios mío. Ten misericordia, mi papá lindo. Aleluya. Ay, Jehová, ten misericordia. Oh, sana, sana, sana a los enfermos. Sana, Dios mío, aleluya. Dale fuerza, Dios mío, aleluya. Oh, Jehová, sabemos que donde quiera hay un remanente tuyo, Dios mío, que está clamando. Fortalécele, Dios mío, aleluya. Cada pastor, Dios amado, fortalece a nuestro pastor, Señor. Dale fuerza de tu fuerza, Dios mío. Padre, ayúdalo, Señor. Padre, en cada servicio, Señor, que él tiene que preparar. Padre de la gloria, úsalo, úsalo para tu gloria. Padre del cielo, tú eres que tiene el entendimiento. Espíritu Santo de Dios, dale entendimiento, dale sabiduría para que pueda hablar a tu pueblo. Oh Dios, úsalo de una manera en especial. Usa, Dios mío, a cada uno el que se pare en este lugar. Padre, a cada pastor, Dios mío, en sus congregaciones, que puedan darle una palabra de vida, una palabra de salvación a tu pueblo, una palabra de esperanza. Oh Dios mío, aleluya. Usa nuestro pastor, Dios. Guárdale, Señor. Oh, atamos y reprendemos todo demonio de venganza que quiera venir contra nuestro pastor, Dios del cielo. Cúbrelo con tu sangre preciosa, Dios. Sabemos que el diablo está bien guapo, Dios mío. Pero nosotros, Padre Celestial, lo cubrimos con tu sangre. Oh Dios de la gloria, oh Dios del cielo, dale esa fuerza que él necesita. Padre, no es fácil, sabemos que no es fácil. Solamente él sabe lo que está pasando. Solamente él sabe lo que tiene que hacer. Oh Dios, síguelo usando para tu gloria. En el nombre de Jesús de Nazaret. Cada líder, cada ayudante, Dios mío, cada uno de esta congregación están en tus manos. Renueva sus fuerzas, Señor, en el nombre de Jesús de Nazaret. Gracias te damos, Señor. Gracias te damos, Dios. Gracias te damos, Señor. En el nombre poderoso de Jesús te lo pedimos. Toma el dominio y el control de todo lo que se vaya a hacer en esta noche, del mensaje de esta noche, de cada Dios mío alabanza, oh, de la palabra que se va a leer. Oh, háblanos, Dios mío. Ministranos, Dios, en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. Gracias te damos, Señor, en el nombre de Jesús. Gracias, papá. Dios de la gloria, gracias te damos, Dios. Alabanza al Señor, aleluya, gloria a Dios. Danki, amere danki, rumannan, aleluya. Yama Dios danki, yama Dios danki, yama Dios danki. Dios Todopoderoso, Tata Santo, Dios di la gloria, na momento aki, Señor di la gloria, nos ta alabá, glorifiká bo nòmber santu, Jehová di la gloria. Oh Dios di la gloria, mi ta alabá, Señor. Abo ta digno, abo ta Rei di reinan, abo ta Señor di señornan. Dios Todopoderoso, Spiritu Santu, tuma kontrol, aleluya. Awe nochi ku Dios mio, nos ta dilanti di presensia, nos ta humiliá nos mes dilanti di Dios Tata. Ruman, klama na Dios, aleluya. Klama, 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 klama. Manda Spiritu Santu, bin na nos awe nochi, aleluya. Dios Todopoderoso, Hesus, Yu di David, tene miserikòrdia di nos, aleluya. Bo ta real, bo ta todopoderoso, bo ta maravioso, Dios di la gloria. Na momento aki, Dios mio, nos ta alabá, glorifiká bo nòmber santu, Jehová di la gloria. Danki, Señor Hesus. Nos ta yamando, danki, Señor. Danki pa tur loke lokual ku bo a hasi den nos bida, aleluya. Nos ta pidi bo, Dios mio, pordona nos foutnan, o Dios di la gloria, pordona nos, aleluya. Awe mainta, awe nochi ki, Jehová, nos ta pidi bo, Señor, pordona, pordona, aleluya. Alabansa, Señor, papia ku bo Dios rumannan, aleluya. Pidiele pordon, aleluya, pa tur lokual ku bo a hasi, aleluya. Tin kos ku bo ku bo a hasi, aleluya, ku bo mes no sa, aleluya. Tin kos ku bo a mira, aleluya, ku no ta agrada Dios, aleluya. Pidile, pidiele pordon, pidiele pordon, aleluya. E ta Dios Todopoderoso, e ta Dios real, e ta maravioso, e ta, aleluya, awe nochi ki Jehová. Bin yena nos, Spiritu Santu. Yo Dios, abri bo kurason pa risibí lokual ku Dios tin pa bo, aleluya. Tur lokual ku Dios tin pa bo awe nochi, aleluya. Abri bo kurason pa risibié, aleluya. Lokual ku Dios tin pa bo awe nochi, aleluya. O na momento di orashon aki, aleluya, nos ta pidi bo, Dios mio, nos ta bèk dilanti bo presensia, Jehová. Humia nos mes, Dios mio. Señor, Señor, glorifiká bo mes, aleluya. Rei di reinan, Señor di señornan, Tata Selestial. Na momento aki, Jehová di la gloria, nos ta bèk dilanti bo presensia. Nos ta humia nos mes, Jehová. Hasi bo obra den nos bida, Jehová. O glorifiká bo mes manera spesial, Dios mio. Señor Hesus, nos ta alabá bo, nos ta alabá bo, nos ta manda bo danki. Danki pa tur lokual ku bo a hasi. Danki pa tur lokual ku bo a sigui hasi den nos bida. Aleluya! Mèsi Bondye, mèsi papa, mèsi Senyè, mèsi pou sa w ye, mèsi pou sa w ap kontinye fè nan lavi nou Bondye. Ou se Bondye fidèl alelouya, ou pa janm chanje, ou menm ki gen dènye mo lè tout moun pran pale. Bondye w fidèl, Bondye w reyèl, Bondye w reyèl, ou fidèl, ou kapab, ou fidèl, ou kapab, ou reyèl alelouya. Oh, bo ta Dios real, bo ta Dios todopoderoso, bo ta maravioso, Señor de la gloria. Nos ta alabá bo, Jehová, nos ta alabá bo, Dios mio. Glorifica bo mes por especial, Dios de la gloria. Oh Señor Jesús, nos ta alabá bo, Señor. Oh Señor, manda bo Spiritu Santu, bin toca nos bida, aleluya. Bin transforma nos bida, aleluya. Oh Dios todopoderoso, Jehová de la gloria, Rey di reynan, Señor di señor, aleluya. Awe nochi, nos ta alabá bo, Señor. Nos ta alabá bo, Dios mio. Oh Jehová de la gloria, danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Tata. Danki pa Boneiru, Dios mio. Danki, Señor. Danki, Tata. Oh, Dios mio. Danki, Señor, pa Boneiru ku ta limpi di di e COVID-19. Aleluya. Abo ta Dios real. Bo ta Dios todopoderoso. Bo ta maravioso. Oh, Señor, nos ta sigui yamando bo danki pa tur e paisnan. Aleluya. Oh, Dios mio, ku bo a obra, Dios Tata. Señor, aleluya. Ku ku bo a mehorá, Dios Tata. Señor, glorifica bo mes manera especial, aleluya. Danki, Señor Jesús, aleluya. Bo ta poderoso, bo ta todopoderoso, bo ta maravioso, Jehová de la gloria. Señor Jesús, aleluya. Oh, grandi bo ta, mi Señor, aleluya. Bo ta Rey di reinan, bo ta Señor di señornan. Obra den nos bida, aleluya. Spiritu Santu, bin toca. Spiritu Santu, bin limpia, aleluya. Yena nos, aleluya. Limpia nos bida, Dios di la gloria. Señor, nos ta alabá bo, Señor Jesús, aleluya. Rumannan, grita na Dios, grita na Dios un grito di alegria, aleluya. Abo ta Dios real, abo ta Dios todopoderoso, aleluya. Klama, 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 klama. Rumannan, klama un ratu mas, un ratu mas, un ratu mas. Papia ku bo Dios, un ratu mas, rumannan. Papia ku bo Dios, un ratu mas. Un ratu mas, pidiele yenura di Spiritu Santu. O Señor Hesus, aleluya. Bin yena nos awe nochi, aleluya. Bin yena nos, bin toka nos bida, bin transforma, aleluya. O Dios mio, nos ta pidi bo yenura di Spiritu Santu. Awe nochi ki Jehová di la gloria manda bo Spiritu Santu, aleluya, e Consolador, aleluya, pa consola nos bida, Jehová. O Señor Hesus, nos ta alabá bo, Dios mio, aleluya. Gloria, gloria na Dios. Alabanza, alabanza na Señor. Bo ta real, Dios mio. Bo ta todopoderoso, Jehová. Abo ta digno, abo ta digno, Dios mio. Abo ta Rey di reinan, bo ta Señor di señornan, oh Dios. Hasi bo obra, Dios di la gloria. Hasi bo obra, Jehová. Hasi bo obra, Dios mio. Mira e mundo, oh Dios Tata, ta den bo man. Señor Hesus, glorifica bo mes, aleluya. Glorifica bo mes, Señor. Sana, liberta, oh Dios mio. Sana tur enfermedadnan, Dios di la gloria. Abo ta Dios di sanador, libertador, aleluya. Libra, o Dios mio, kibra kadenanan, basha murayanan abou den nomber di Jesus. Spiritu Santu, tuma control awe nochi. Spiritu Santu, yena awe nochi, aleluya. Yena awe nochi. Toka, tuma control, o Dios mio, aleluya. Bo ta real, Bo ta todopoderoso, Señor. Clama rumannan, clama un ratu mas, un ratu mas clama na Dios, e Dios todopoderoso. E ta aki den presente, e Spiritu Santu, e ta aki den presente, e ta pasando, e ta tocando, e ta limpiando, e ta yenando. Aleluya! Danki, Señor Jesus. Danki, Señor. Danki pa tur cos. Danki pa tur locual cu bo a haci, Jehová. Alabanza, alabanza, alabanza na Señor. Oh, poderoso bo ta mi Jesús. Poderoso, poderoso bo ta mi Rey. Espíritu Santo, bin llena. Espíritu Santo, bin toca awe noche. Aleluya. Alabanza, alabanza, alabanza na Señor. Alabanza na Dios. Na bo nomber sea santo, Jehová. Na bo nomber sea santo. Bo ta Dios todopoderoso. Bo ta Dios maravilloso, Jehová. Nos ta roga bo, Dios mio, glorifica bo mes por especial, Dios de la gloria. Obra den nos bida, Jehová de la gloria. O Dios mio, nos ta alaba bo, Señor. Glorifica bo mes, Señor Jesus. Aleluya. Mèsi, Bondye. Mèsi, Papa. Ou se Wa dè wa. Ou se Senyè dè senyè. Nou di w mèsi. Bondye ou fidèl, ou reyèl. Aleluya. Mèsi pou tout sa w fè. Mèsi pou tout sa w ap kontinye fè nan lavi nou Bondye. Ou se Bondye fidèl alelouya. Anyen pa janm chanje pou ou alelouya. Ou se Bondye reyèl alelouya. Ou se wa dè wa alelouya. O glwa a Dye, glwa a Dye, glwa a Dye, glwa a Jezi alelouya. Glwa a Jezi alelouya. Tout glwa se pou ou, tout louwanj se pou ou Bondye. Ou se Bondye fidèl. Mèsi papa mèsi papa mèsi pou tout sa w fè alelouya danki mi Dios alelouya gracias mi señor alelouya oh Dios mio nos ta alaba bo Jehová de la gloria glorifica bo mes por especial awe nochi ki Dios mio ta den bo man Jehová de la gloria glorifica bo mes por especial pa cada ruman cu ta aki den presente Jehová oh señor Jesus nos ta agradeci bo alelouya pa cada ruman Ki ku ta ku tei presente, aleluya. Kada ruman, aleluya, ku ta na kas, aleluya, ku no por tei, aleluya, pa medio di e e regla sosial, aleluya. O Dios mio, kaminda, Señor, nos ta hasi kuenta akinan, aleluya. E tin ruman ku por a bini, pero nan no por, aleluya. Kaminda nan ta, Dios mio, glorifica bo mes, Señor. Toka nan bida, Dios mio. Sana nan, aleluya. Liberta nan, o Dios di la gloria. Abo ta Dios sanador, aleluya. Libra nan, aleluya, di tur enfermedad, o Dios di la gloria. Glorifica bo mes por especial. Toca nan bida, aleluya. Camina nan ta, Dios mio. O sana nan, o aleluya. Tin di nan cu tin enfermedad, aleluya. Cu tin dolor, dolor cabeza, aleluya. Tin di nan, aleluya, ki tin otro cosa, otro problema, Dios Tata. Bay libra nan, Dios mio. Abo ta Dios liberata, liber, Libertador, aleluya. Señor Jesús, nos ta alaba bo, Dios mío. Nos ta alaba bo. Glorifica bo mes por especial, oh Dios. Alabanza, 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 Señor. Señor Jesús, aleluya. Oh, bo ta Dios real, bo ta Dios todopoderoso. Bo ta maravilloso, Señor. Glorifica bo mes un especial Dios de la gloria. Alabanza, alabanza, alabanza al Señor. Danki Señor Jesús, aleluya. Bo ta digno, Dios mío. Bo ta maravilloso, Señor Jesús, aleluya. Gloria, gloria a Dios, aleluya. Alabanza, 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 alabanza. Alabanza, alabanza, alabanza al Señor. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Danki, Señor Jesús. Danki, Tata, danki, mi Rey. Glorifica bo mes, Señor. Glorifica bo mes por especial. Oh, poderoso bo ta mi Dios, aleluya. Maravilloso eres, Señor, aleluya. Gloria a Dios, alabanza al Señor. Danki, Señor Jesús. Aleluya. Gloria a Jesús. Sigue adorando, Señor, a noche. Alabanza Aleluya. al Señor, aleluya. Continúa adorando al Señor en esta noche. Sigue, sigue adorando a Dios, aleluya. Sigue adorando a tu Dios. Sigue adorando a tu Dios. Aleluya. De un mismo espíritu, aleluya. En, de un mismo espíritu. Gloria al Señor, aleluya. Clama a Dios por misericordia en esta noche. Clama na Dios pa misericordia awe nochi. Con tu propia palabra, vamos, hermanos. Ku bo mesun palabra. El mundo tiene una necesidad muy grande, aleluya. Mundu henter tin un nesesidat hopi grandi. Vamos a clamar a Dios Nos ta bai klama na Dios por misericordia. pa miserikordia. Empieza a clamar Kuminsá klama con toda tu alma, ku henter bo alma, con todo tu ku ser. henter bo ser. Clama a Dios por misericordia. Klama na Dios pa miserikordia. Clama, clama, clama. Klama, klama. Misericordia, Dios. Miserikordia, Dios. Nos ta roga misericordia, Señor. Te rogamos por misericordia, Señor. Oh Dios, Tata. Padre, Awe nochi, Dios. en esta noche, Dios, Nos ta uni nos fe. unimos nuestra fe I nos ta pidi, Dios. y te pedimos, Dios, Misericordia, Dios. Misericordia, Dios. Misericordia, Dios. Misericordia, Dios. Ta bo creacion. Es tu creación. Ta bo creacion. Es tu creación. Ta bo creacion. Es tu creación. Ta bo palabra a crea ser humano. Es tu palabra que creó el ser humano. Ta bo palabra a crea cielo y tierra. Es tu palabra que creó los cielos y la tierra. Tata misericordia awe nochi. Padre, misericordia en esta noche. Misericordia, Dios. Misericordia, Dios. En nomber di Jesus, iglesia. En nombre de Jesús, iglesia. Clama cu mi awe nochi, aleluya. Clama conmigo en esta noche. Oh misericordia pa hogarnan. Por misericordia por los hogares. Misericordia pa famianan. Misericordia por las familias. Misericordia, Señor, pa muchanan, oh Dios. Misericordia por los niños. Oh misericordia pa adultonan, oh Dios. Misericordia por los adultos. Misericordia pa ancianonan, oh Dios. Misericordia por los ancianos. Oh, ten misericordia, Tata. Mi Padre, ten misericordia. Oh, misericordia, Dios. Padre, ten misericordia. E mundo cu Bo mes a crea, Jehová. Este mundo que tú creaste. Oh, den bo ira, Señor, Oh, en tu ira, Señor. Corda misericordia, Tata. Acuérdate de tu misericordia, Padre. Oh, misericordia, Dios, clama, iglesia. Tu misericordia, clama, iglesia. Clama, iglesia. Clama, iglesia. Señor, tú eres. Aleluya. La persona. Clama con toda tu alma. Clama con tu alma. Con todo tu ser, aleluya. Un rato más. Un rato más. Derrama tu alma ante el Señor. Derrama tu alma delante del Dile Señor. Dios, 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 Dios. Aleluya. La persona más importante en este lugar, Rey de Reyes, Señor de Señores, aquel que mi vida cambió. Rey de Reyes, Señor de Señores, aquel que mi vida cambió. Podemos estar de pie en esta noche, aleluya. Nos por lanta para awe nochi. Cierra tus ojos. Sera bo wowonan. Y vamos a cantar ese cántico, aleluya. Laga nos kanta e kantika aki. Porque Dios es soberano Pasobra Dios ta soberano. y Él hace lo que Él quiere. I E ta hasi lokual E ke. Tenemos que adorarle. Nos mester ador'é. Tenemos que alabar a Dios. Nos mester alabá Dios. Porque Él es Dios. Pasobra E ta Dios. Él es Rey de Reyes. E ta Rei di Reinan. Él es Señor de Señores. E ta Señor di Señornan. Señores, aquel que mi vida cambió. Rey de Reyes. Sí, Señor. Señor de Señores. Tú eres mi Señor. Bo ta mi Señor. Aquel Gloria a Dios. que mi vida cambió. Señor, tú eres Dilo una vez más. Bis'é un bia mas. la persona Solo Él me pudo cambiar más importante en este lugar. en este lugar. Dilo con todo tu ser. Bis'é ku henter bo ser. Eres la persona más importante en este lugar. Rey de reyes, Señor de señores, aquí que mi vida cambió. Rey de reyes, Señor de señores, aquí que mi vida cambió. Oh Señor, Oh Señor. tú eres mi rey, dilo. Abo ta mi rei, bis'é. Tú eres mi Señor. Abo ta mi Señor. Solo usted me pudo cambiar. Abo so por a kambia mi. Jesús, tu sangre me ha cambiado. Abo sanger a kambia mi. Tu sangre me ha limpiado. Bo sanger a limpia mi. Tu sangre me ha transformado. Bo sanger a transformá mi. Y en esta noche I awe nochi. yo reconozco Mi ta rekonosé. que tú eres Ku abo ta. la única persona Úniko persona. importante de este lugar. Importante den e lugá. Señor, Señor. tú me has llamado Abo a yama mi. a este evangelio eterno. E evangelio eterno. Tú me has transformado. Abo a transformá. Tú me has dado paz. Bo a duna mi pas. Tú me has dado gozo. Duna mi goso. Tú me has dado una meta en mi vida. Bo a duna mi un meta den mi bida. Señor, Señor. tu palabra dice, Palabra ta la, bisa. la obra que empezaste en mi vida, E obra ku bo a kuminsá den mi bida. lo vas a finalizar. Abo lo finalisá. Lo vas a finalizar. Abo lo finalisá. Lo vas a finalizar. Abo lo finalisá. Lo vas a finalizar. Abo lo realisá. Padre, Tata. una vez más, Un bia mas. te ruego Mi ta roga. misericordia por este mundo. Miserikòrdia pa e mundu aki. Da a tu iglesia otra oportunidad Da duna bo iglesia otro para oportunidat. predicar tu palabra, Pa prediká bo palabra. para salir a predicar tu palabra. Pa sali i prediká bo palabra. Padre, Tata. te pedimos, Rey, una oportunidad más Un oportunidat mas. para este mundo, Pa e mundu aki. para mi vida, Pa mi bida. para mi familia. Famia. Lléname, Yena mi. llámame Yama mi. y hará tu obra. Hasi bo obra. Señor, Señor. quita esta coronavirus, Padre, Coronavirus aki y Tata. derrama tu gloria, Dios. Derama riba bo gloria, Dios. Y rabaste me Sí, calla. Señor. Y rabaki me calla. Y rabaki me que va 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 Señor de señores, Señor. aquí que mi vida cambió. No hay otro, aleluya. No tin otro. Rey de reyes, Él es el Rey de Reyes. Abo ta rei Señor di de reinan. señores, Él es el Señor de señores. Abo ta Señor di señor. aquí Dilo. Bis'é. que mi vida cambió. Aquí que mi vida cambió. Aquí que mi vida cambió. Adora a Dios, adora a Dios. Adora Dios. Adora a Dios en esta noche. Adora Dios awe nochi. Adora a Dios en esta noche. Adora Dios awe nochi. Adora su nombre. Adora su nòmber. Mi Padre, Bis'é Tata. Espíritu Santo, Spiritu Santu. sopla en mí, aleluya. Supla den mi. Espíritu Santo, Spiritu Santu. ven sobre mí. Bin riba mi. Necesito ser lleno. Mi mester di ta yen. Necesito ser tocado Mi mester di ta por tu gloria. Bo gloria. Espíritu Santo, Spiritu Santu. sopla en mí. Supla den mi. Sopla en mí. Supla den mi. Sopla en mí. Supla den mi. Espíritu Santo. Spiritu Santu. Yo necesito fuego. Mi mester di Yo kandela. necesito iglesia. Iglesia. Clama a Dios. Clama na Dios. Dile Señor. Bis'é Señor. Espíritu Santo. Spiritu Santu. Ven sobre mí. Bin riba mi. Ven sobre mí. Bin riba mi. Ven sobre mí. Bin riba mi. Sopla en mí. I supla Sopla en den mi. mí. I supla den Sopla en mi. mí, oh Dios. Dios. Sopla en mí. Alabanza a Sopla en Jesús. mí. Espíritu Oh, sí, Santo, aleluya. Sopla en mí. Sopla en mí. Sopla en mí. Con toda todo tu ser, iglesia, en esta noche. Espíritu Santo, sopra en mí, sopra en mí, sopra en mí. Espíritu Santo, sopra en mí. Ayer ya pasó. Te necesito hoy, Espíritu Santo, sopla en mí. Ayer ya pasó, te necesito hoy, Espíritu Santo, sopla en mí, sopla, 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 sopla en mí. Espíritu Santo, sopla en mí. Sopla, sopla, sopla en mí. Espíritu Santo, sopla en mí. Ayer ya pasó, te necesito hoy. Espíritu Santo, Sí, Señor. sopla en mí. Una vez más. Un dia mas. Ayer ya pasó, te necesito hoy. Espíritu Santo, sopla en mí. Sopla, sopla. Sopla, sopla, sopla en mí. Espíritu Santo, sopla en mí. Dilo una vez más con todo tu ser. Bis'é un bia mas ku henter bo ser. Sopla, sopla, sopla en mí. Espíritu Santo, sopla en mí. Adora a Dios, adora a Dios. Adorá Dios. Te adoramos, Padre. Nos ta adorá bo, Tata. Te adoramos, Dios. Nos ta adorá bo, Tú Dios. eres Rey, Señor. Abo ta Rei, Tú Señor. eres Señor. Abo ta Señor. Recuerda, Jehová. Kòrda, Jehová. Recuerda que el corazón de hombre siempre quiere hacer el mal, oh Dios. Gloria a Dios. Recuerda, Dios. Kòrda, Dios. Pero usted quiso. Gloria a Dios. Pero usted, Dios mío, aleluya. Oh, Señor. Oh, bendito sea Dios, aleluya. Te adoramos. Nos ta adorá bo. Te adoramos, te adoramos. Adora a Dios en esta noche. Adora Adorá a Dios Dios. awe nochi. Adora su nombre. Adorá su nòmber. Padre, Tata. recuerda Kòrda. que somos carne. Ku nos ta karni. Recuerda Kòrda. que aún estamos en este cuerpo. Ainda nos ta den e kurpa. Recuerda Kòrda. que los designios del corazón siempre es el mal. E destino di kurason semper ta pa malu. Recuerda Dios. Kòrda, Dios. Recuerda Jehová Kòrda, Jehová. que aún no somos glorificados. Ainda nos no a wòrdu glorifiká. Ten misericordia Tene miserikordia. de tu iglesia, Di bo iglesia. de tu pueblo, Di bo pueblo. de la humanidad, Jehová. Humanidat, Jehová. En el nombre de En Jesús. nòmber di Hesus. Te pedimos, Dios, Nos ta pidi, te Dios. damos las gracias, Nos Señor. ta duna danki. Dele gracias en esta noche. Dun'é danki awe nochi. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias, mi Dios. Danki, mi Dios. Gracias, mi Rey. Danki, mi Rei. Gracias, mi Redentor. Danki, mi Redentor. Cristo vive. Cristo ta biba. Un aplauso al Señor. Un aplauso al Señor. Él lo merece. E ta meresé. Él lo merece. E ta meresé. Él lo merece. E ta meresé. Cristo lo merece. Cristo ta meresé. Gracias, Dios. Danki, mi Dios. Gracias, Señor. Danki, Danki, Señor. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendishoná mi rumannan. Bienvenido a la casa del Señor en esta noche. Bon biní den kas di Señor awe nochi. Dios está aquí en este lugar Dios ta akinan den e lugá aki. para bendecirnos, Pa bendishoná nos. para escuchar nuestro clamor, Pa skucha nos klamor. nuestra oración Nos orashon. que elevamos, aleluya, Nos ta elevá. para nuestro prójimo, Pa nos próhimo. para nuestras vidas, Pa nos bidanan. para nuestras familias. I pa nos famianan. Vamos a orar, alabanza, vamos a leer la palabra Nos ta bai lesa e palabra. y después cuando hermana Wendy va a orar por la palabra, Despues ora ruman Wendy hasi orashon pa e palabra. incluir también a Ganchi, madre de hermana Valerie, que salió, lo le están llevando a la- a- al hospital. Nos Amén. inkluí mama di nos ruman Valerie ku nan ta hibando na hospital. Nuestra hermana Wendy con nosotros, alabanza al Dios, Señor. Dios bendishoná mi rumannan un bia mas. Gloria a Jesús. Ken ta biba? I na su nòmber. Gloria. Dios bendishoná kada un ku ta sintonisá nos tambe pa medio di e retnan sosial. Awe nochi nos ta bai lesa e palabra den Lucas capítulo 6. Gloria al Señor. Alabanza, Señor. Gloria al Señor, aleluya. Lucas capítulo 6, nos ta lesa for di versíkulo 27. Gloria al Señor, aleluya. Alabanza, Señor. Palabra di Dios ta wòrdu lesá den nòmber di Tata, di Yu i su Spiritu Santu. Ma na boso ku ta tende mi ta bisa, Stima boso enemigunan, hasi bon na esnan ku ta odia boso, bendishoná esnan ku ta maldishoná boso, hasi orashon pa esnan ku ta maltratá boso. Ken ku dal bo na esun banda di kara, ofresé e otro banda tambe. I ken ku kita bo mantel for di bo, lag'é kohe bo túnika tambe. Duna na tur hende ku pidi bo, i ken ku kohe loke ta di bo, no eksigí esaki bèk. I meskos ku boso kier pa hende hasi ku boso, boso tambe hasi ku nan. I si boso stima esnan ku ta stima boso, ki mérito esei ta pa boso? Pasobra asta pekadónan ta stima esnan ku ta stima nan. I si boso hasi bon na esun ku ta hasi bon na boso, ki mérito esaki ta pa boso? Pasobra asta pekadónan ta hasi meskos. I si boso fia esun ku ta ku di kende boso ta spera di risibí, ki mérito esaki ta pa boso? Asta pekadónan ta fia pekadó pa risibí meskos bèk. Ma stima boso enemigunan, i hasi bon, i fia sin spera di haña nada bèk, i boso rekompensa lo ta grandi, i boso ta boso lo ta yunan di Altísimo, pasobra E mes ta kariñoso pa ku ingratonan i malbadonan. Sea miserikordioso, meskos ku boso Tata ta miserikordioso. No husga, i boso lo no wòrdu husgá. No kondená, i boso lo no wòrdu kondená. Pordoná, i boso lo wòrdu pordoná. Duna i lo wòrdu duná na boso, un midí bon yená, bon primí, bon sagudí, ku ta basha over. Nan lo drama riba boso skochi, pasobra ku e mesun midí ku boso midi kuné lo wòrdu midí bèk pa boso. Gloria Señor. Padre Celestial, Dios di gloria, nos ta alabá i glorifiká bo nòmber, Señor. Padre Celestial, Dios di gloria, awenochi mi ta roga bo, Tata Santu, pa bo bai toka kurasonnan, Señor. Padre, kurasonnan enduresí, Dios mio, aleluya. Mi ta roga bo, Dios, pa bo kibra esakinan i transformá nan i duna nos kada un un kurason di karni, Señor, aleluya. Un kurason, Señor, yen di bo amor, Señor, pa ku otro, pa ku nos rumannan, pa ku nos próhimo, Señor, aleluya. Padre Celestial, prospera e palabra aki den kada kurason, Dios mio. Tata Santu i tambe mi ta presenta bo Dios mio ganchi mama di nos ruman Valerie Dios mio aleluya Padre Celestial nos no sa pero abo sa tur cos Señor abo sa kico ta pasando Dios mio aleluya oh Dios Padre for djakinan Señor nos ta palab manda palabranan di sanidad Dios mio aleluya oh loke sea por ta su dolor su dolencia Dios mio enfermedad cu e por tin abo bay sana Dios mio abo bay liberta bay kibra cadena Dios Padre, den bo yaganan nos a risibí sanidat, Dios mio. I nos ta deklará sanidat riba ganchi, Dios mio. Bo fortalesé e bida aki, Dios mio. Tata, mi ta rogá bo. Dios, mi ta pidí bo, Dios mio, bai hasi obra den su bida, Señor. Tata, danki, Señor. Den nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Dios sigui bendishoná mi rumannan. Amèn, gloria a Jesus. La nos ban kanta ku goso pa nos Señor awe awe nochi, alabansa al Señor. Pues abi bo kurason ku henter bo ser, henter bo alma, ban kanta na Señor. Ku nos ruman Joel Charles den e alabansanan. Gloria a Dios, aleluya. Alabansa al Señor. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Y na su nomber. Gloria a Dios, aleluya. Laga nos hasi orashon pidi Dios yudansa den e alabansanan. Dios Todopoderoso, Tata Santu, Dios di la gloria, Spiritu Santu, Señor di la gloria, na momento aki, Señor, nos ta bai kanta pa bo, Dios mio. Usa nos bo, Dios Tata, pa nos kanta pa bo, Dios Tata. O Dios di la gloria, pa medio di e kantikanan, nos wòrdu bendishona den nomber di Hesus. Amèn i amèn. Alabansa na Señor. Ban kanta ku goso, aleluya, na Señor. Nos bai kanta esun ku ta bisa, Yo sé que estás aquí. Nos sa ku Señor ta akinan, aleluya. E ta presente, e ta skuchando nos, aleluya. Yo sé que estás aquí. Trayendo sanidad. Te mueve entre el pueblo, trayendo sanidad. Yo sé que estás aquí. Díselo, aleluya. En tu caminar. Te mueve entre el pueblo, trayendo sanidad. Con mi fe alcanzaré, con mi fe te tocaré. Mil milagros recibiré y sé que transformado yo seré. Con mi fe, con mi fe te alcanzaré. Con mi fe te tocaré. Mil milagros recibiré. Y sé que transformado yo seré. Yo sé que estás aquí, trayendo sanidad. Te mueves entre el pueblo, trayendo sanidad. Yo sé que estás aquí, siendo tu caminar, siendo tu caminar. Te mueves entre el pueblo, trayendo sanidad. Con mi fe te alcanzaré. Con mi fe te tocaré. Mil milagros recibiré. Y sé que transformado yo seré. Con mi fe te alcanzaré. Con mi fe te tocaré. Mil milagros. Recibiré y sé que transformado yo seré. Y sé que transformado yo seré. Y sé que transformado yo seré. Gloria a Dios, aleluya. Alabanza al Señor, aleluya. Gloria a Dios. E por pasa pa recoge ofrenda, aleluya. Alabado sea el Señor, Dios Todopoderoso. Oh, gloria a Dios. E por pasa, aleluya. Danki, Señor Jesús, aleluya. Maravilloso eres, Señor, aleluya. Gloria a Dios. Danki, Señor Jesús. Danki, Tata. Danki, mi Rey, mira e ofrenda aki, Dios Tata, na e momento aki, Jehová de la gloria. Oh, bendiciona cada un cu ta duna, oh Dios mío. Oh Dios de la gloria, bendiciona en el nombre de Cristo Jesús. Amén y amén. Alabanza al Señor. Alabanza al Señor, aleluya. Alabamos Dios, hermana. Aleluya. Yo no vine aquí solo por venir, yo vine a buscar una bendición. Yo no vine aquí solo por venir, yo vine a buscar una bendición. Yo no vine aquí solo por venir, yo vine a buscar una bendición. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Yo no vine aquí solo por venir, yo vine a buscar una bendición. Yo no vine aquí solo por venir, yo vine a buscar una bendición. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Mwen pa vini isi a, sèlman pou vini. Mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen pa vini isi a, sèlman pou vini. Mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen vini louwe, mwen vini adore, mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen vini louwe, mwen vini adore, mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen pa vini isi a, sèlman pou vini. Mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen pa vini isi a, sèlman pou vini. Mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen vini louwe, mwen vini adore, mwen vini chèche. Mwen vini louwe, mwen vini adore, mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen pa vini isi a, sèlman pou vini. Mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen pa vini isi a, sèlman pou vini. Mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen vini louwe, mwen vini adore, mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen vini louwe, mwen vini adore, mwen vini chèche yon benediksyon. Yo no vine aquí solo por venir, yo vine a buscar una bendición. Yo no vine aquí solo por venir, yo vine a buscar una bendición. Mwen vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Mwen vini louwe, mwen vini adore, mwen vini chèche. Oh, mwen vini louwe, mwen vini adore, mwen chercher. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar. Y yo vine a buscar. Y yo vine a buscar. Mwen vini chèche, mwen vini chèche, mwen vini chèche, mwen vini chèche, yo vine a buscar, yo vine a buscar, yo vine a alabar, yo vine a adorar, yo vine a buscar. Una bendición. Yo vine a alabar, yo vine a adorar, yo vine a buscar. Mwen vini louwe, mwen vini adore, mwen vini chèche. Mwen vini louwe, mwen vini adore, mwen vini chèche. Una bendición. Mwen vini chèche. Mwen vini chèche. Yo vine a buscar. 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 Mwen vini chèche. Mwen vini chèche. Mwen vini chèche. Gloria al Señor, gloria al Señor, aleluya. Una bendición. Gloria al Señor. Dios bendiga a mi hermana. Dios bendiga a mis hermanos. Una vez más, bienvenido a la casa del Señor. Bienvenido a la casa de Dios. Nos abrimos palabra de noche en Apocalipsis 9. Abrimos nuestra Biblia en esta noche en Apocalipsis capítulo 9. Alabanza al Señor. Vamos a terminar con el capítulo 9 en esta noche. Y si Dios nos ayude, alabanza al Señor. Comenzaremos con el capítulo 10. Alabanza a Jesús. 9, 18. Mis hermanos lo tienen. Cristo vive. Yo vine a buscar una bendición, aleluya. Mi a bin buska un bendishon. Apocalipsis 9, 18 dice la palabra de Dios. Revelashon 9, 18, palabra di Dios ta bisa. Por estas tres plagas fue muerta la tercera parte de los hombres por el fuego, el humo, el azufre que salían de su boca. Un di tres parti di humanidat a wòrdu matá dor di e tres plaganan aki. Dor di e kandela, huma i suafel ku tabata sali for di nan boka. Mis hermanos, pueden tomar asiento. Mi rumannan por sinta. Alabanza al Señor. Amén. Esta noche, alabanza a Jesús. Awe nochi, Vamos a terminar con el capítulo 9. nos ta bai terminá ku kapítulo 9. Y si Dios nos da tiempo, comenzar con el capítulo 10. Si nos tin tempu, nos ta kuminsá ku kapítulo 10. Amén. Ah, vamos a repetir rápidamente. Nos ta bai ripití rápidamente. Alabanza a Jesús. ¿En dónde en el libro de Apocalipsis encontramos la división de Apocalipsis? Na unda den buki di Revelashon, nos ta haña e divishon di buki di Revelashon. Hermana Dilia, Apocalipsis 1.19. ¿En cuántas partes se divide el libro de Den kuantu Apocalipsis? parti e buki di Revelashon ta wòrdu dividí? En tres partes. Den tres parti. ¿Dónde se encuentra la primera parte? Unda bo ta haña e promé parti? La primera parte, donde es la primera división. E promé parti e, e divishon. ¿Cuándo? Sí, ahí se encuentra la división, se divide en tres partes. ¿Cuáles son las tres partes? Einan bo ta haña divishon, e ta dividí den tres parti, kua ta e tres partinan? Primera parte. Promé parti. Una vez más. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Capítulo 1, Kapítulo 1, la visión de Cristo. e vishon di Kristu. Las cosas que has E visto. kosnan ku bo a mira. Segunda parte, Di dos parti, las cosas e kosnan que son. ku ta. Amén. Ustedes no van a pasar el año. Boso no ta bai pasa e aña. Las cosas que son. E kosnan ku ta. Y uno se enoja y salió de clase también, no quiere pasar el examen más. Un a rabia el a sali di lès tambe. Capítulo 2 y 3. Kapítulo 2 i 3. Amén. La era de la iglesia. E era di iglesia. La gracia. E grasia. En ese periodo estamos. Den e periodo aki nos ta. Amén. Capítulo 2 y 3. Kapítulo 2 i 3. Las cosas que son. E kosnan ku ta. Amén. El capítulo 3 termina con una puerta cerrada. Kapítulo 3 ta terminá ku un porta será. Y capítulo 4 empieza con una puerta abierta. Kapítulo 4 ta kuminsá ku un porta habrí. El rapto de la E iglesia. rapto di iglesia. Pues la tercera parte, la tercera división, E di tres parti, e di tres divishon. las cosas que han de ser después de estas. E kosnan ku tin di tuma lugá despues di e kosnan aki. ¿Después de qué? Despues di kiko? Después de las cosas concernientes a las iglesias. Despues di e kosnan konserní na iglesia. Amén. Cuando eso pasa, Ora esei pasa, la iglesia es raptada. e iglesia ta wòrdu raptá. Se terminó el periodo de la iglesia que en la tierra. E periodo di iglesia aki na tera a kaba. Amén, hermanos. Entonces comienza Dios otra vez a tratar con su pueblo Israel. E ora Dios ta kuminsá trata ku su pueblo Israel un ¿Lo bia mas. entienden? Boso ta komprondé? Por eso la iglesia no va a pasar en la gran tribulación. Ta p'esei e iglesia lo no pasa den gran tribulashon. Capítulo 3 termina con una puerta cerrada a Dios. Kapítulo 3 ta terminá ku un porta será na Dios. Capítulo 4, Kapítulo 4, ahí vemos una puerta abierta. einan nos ta mira un porta habrí. Una voz que dice, sube acá. Un bos ku ta bisa bin aki. El rapto de la iglesia. E rapto di iglesia. Capítulo 4 habla del trono de Dios. Kapítulo 4 ta papia di trono di Dios. Un trono que se preparó especialmente para los juicios de la gran Un tribulación. trono ku a wòrdu prepará spesialmente pa e huisionan di gran tribulashon. ¿Me entienden? Boso ta komprondé mi? Amén. Amèn. ¿Y qué, cuáles juicios? I kua ta e huisionan? Capítulo 5 Kapítulo 5 nos habla de un librito ta papia nos di un buki. del que estaba sentado en el trono que era papá, Aleluya. del que estaba sentado en el trono que era papá, Di esun ku tabata sintá riba e trono ku ta tata, tenía un librito en su mano tabatin un buki den su man. y Jesús era digno I Hesus tabata digno de tomar ese librito di tuma e buki y aki destapar sus sellos. i habri e seyonan. Amén. El capítulo 6, Kapítulo 6, con el destapar del primer sello por Jesús, ora e promé seyo wòrdu habrí dor di Hesus, comienza la gran e tribulación. gran tribulashon ta kuminsá. Se aparece el anticristo en la tierra Ta aparesé antikristu aki na tera y sigue una serie de cosas i terribles. ta sigui serie di kosnan teribel. Capítulo 6 Kapítulo 6 relata los juicios, juicios de los sellos. ta relatá e huisio di e seyonan. Pero antes de eso, Promé ku esei, amén. Amèn. Gran tribulación, Gran tribulashon amén, es un periodo que Dios va a tratar con su pueblo ta un periodo ku Dios ta bai trata ku su y pueblo. donde Dios va a derramar juicio sobre la tierra. Kaminda Dios ta bai deramá huisio riba tera. Tres series de siete juicios. Tres serie di shete huisio. Juicios divinos, Huisionan divino, porque Dios lo hace. ku Dios ta hasi. Amén, porque Dios lo hace. Pasó Dios ta hasié. Amén. Se consiste en siete sellos, E ta konsistí di shete seyo, siete trompetas, shete tròmpèt, la mitad de la gran tribulación, e mitar di gran tribulashon, siete copas. shete kopa. Amén, hermanos. Y capítulo 6, I kapítulo 6, ahí empieza los sellos. einan e seyonan ta kuminsá. Capítulo 7 Kapítulo 7 es un paréntesis, ta un pousa, una pausa. un pousa. Amén. Para relatar dos acontecimientos. Pa dos akontesimentu, Para relatar dos pa acontecimientos. relatá dos akontesimentu. ¿Qué son esos dos acontecimientos? Kiko ta e dos kosnan aki? ¿No está ahí? Las cosas pasarán. Amén. Los 144 mil sellados. E 144 mil seyánan. Amén. Amèn. Y una multitud grande I un multitut grandi. que será salvo en la gran tribulación. Lo wòrdu salvá den gran tribulashon. Capítulo 8 continúa los juicios. Kapítulo 8, e huisionan ta kontinuá. Ahí vemos las trompetas. Einan nos ta mira e tròmpètnan. Amén. Se comienzan a tronar. Nan ta kuminsá wòrdu toká. 8 y 9 8 i 9 atiende de las trompetas. ta atendé tròmpètnan. Y hemos visto la semana pasada Siman pasá nos a mira esos terribles juicios de las trompetas. e huisionan teribel di Y tròmpètnan. que los tres últimos últimos eran más terribles aún. E tres últimonan tabata mas teribel ainda. ¿Ustedes recuerdan? Boso ta kòrda? Amén. Y vamos a finalizar hoy el capítulo 9. I awe nos ta bai finalisá kapítulo 9. Alabanza al Señor. Hemos leído Nos a lesa que para los tres últimos juicios de trompetas, pa e tres último huisionan di tròmpèt, la Biblia dice que un ángel volando por el cielo, Beibel ta bisa un angel bulando den shelu, amén, diciendo, ay, ay, ay. Amén. Bisando ai, ai, ai. Y lo hemos analizado ampliamente. Nos a analis'é ampliamente. Vamos solamente a repetir, Nos ta bai ripití solamente amén, los propósitos de los juicios. e propósitonan di e huisionan. Mientras lo buscan para nosotros, vamos a repetir esos cinco propósitos que tiene la gran tribulación. Mientras nan ta busk'é pa nos, nos ta bai ripití e sinku propósitonan ku e gran tribulashon tin. Primeramente, Na promé lugá, la gran tribulación e gran tribulashon es un periodo donde Dios va a tratar con su pueblo Israel. ta un periodo kaminda Dios lo trata ku su pueblo Es Israel. el trato final de Dios con su pueblo. E ta e trato final di Dios ku su pueblo. Amén. Segundo, Di dos, será un tiempo para Dios juzgar las naciones porque han negado a Jesús. Lo ta un tempu pa Dios husga e nashonnan pasobra nan a nenga Hesus. Rechazaron el Evangelio. Nan a rechasá e Evangelio. Y será un tiempo de juicio para todas esas naciones. I lo ta un tempu di huisio pa tur e nashonnan. Que Dios les ofreció su amor. Ku Dios a ofresé nan su amor. Pero lo rechazaron. Pero nan a rechas'é. Otro propósito E otro propósito es para demostrar misericordia y oportunidad. Ta pa demostrá misericordia i oportunidat. Para arrepentir en medio de los juicios. Pa arepentí meimei di e huisionan. Aún en ese tiempo, Aun den e tempu ei, uno puede salvarse. Bo por wòrdu salbá. Amén. Y también, I tambe, amén, para dar a Satanás pa duna Satanas toda oportunidad tur oportunidat para demostrar su poder. Pa demostrá su poder. Amén. La semana pasada tuvimos, hemos dicho que el, el 2 y 1 tiene que ser un solo punto. Nos siman pasá nos a bisa e punto dos i unu mester ta un solo punto. Amén. Y el quinto punto es I e di sinku punto ta. para recobrar la autoridad otra vez sobre la tierra. Pa rekobrá e outoridat otro bia riba tera. ¿Quién tiene la autoridad sobre la tierra ahora? Ken tin e outoridat riba tera awor aki? ¿Ah? ¿Y cómo lo, la Biblia lo llama? I kon Beibel ta yam'é? ¿Sí? Pero en relación con autoridad sobre la tierra. Ku relashoná ku outoridat riba tera? Príncipe de este mundo. Príncipe di e mundu aki. De príncipe no tiene nada. Di príncipe e no tin nada. Pero sí tiene la autoridad sobre esta tierra. Pero sí e tin outoridat riba e tera. En la gran tribulación. I e gran tribulashon. La tierra va a pagar un precio para volver a su dueño. E tera lo paga un preis pa wòrdu duná bèk na su doño. Amén, hermanos. Apocalipsis 9, 20. Revelashon nuebe, binti. Miren lo que dice aquí. Mira kiko e ta bisa akinan. Y los otros hombres I e restu di humanidat. Que no fueron muertos con estas plagas, Ku no a wòrdu matá dor di e plaganan aki. ni aun así se arrepintieron de las obras de sus manos. Tòg no a arepentí di e obranan di nan man. Ni dejaron de adorar a los demonios y las imágenes de oro, de plata, de bronce, de piedra y de madera, las cuales no pueden ver, ni oír, ni andar. Pa no adorá demoñonan ni ídolonan di oro i di plata i di bròns, di di piedra i palu, kualnan no por mira, ni tende, ni kana. Amén. Podemos ver aquí, hermanos, Nos por mira akinan, rumannan, tantas señales que van a acontecer en la gran tribulación. tantu señalnan ku lo tuma lugá den e gran tribulashon. Pero la gente, mucha gente no se va a arrepentir. Pero hopi hende lo no repentí. No van a abandonar su religión. Nan lo no bandoná nan religion. Seguirán adorando a demonios. Nan lo sigui adorá demonionan. Cuando uno adora una imagen, Ora bo adorá un imágen, está adorando un demonio. bo ta adorando un demonio. Amén, hermanos. Hay muchos restaurantes Tin hopi restaurantnan y lugares de spa i lugánan di spa. Que tienen esa Buda, ese hombre gordo así sentado ahí. E, e Buda sintá ku gordo asina. No comprendo qué relación tiene con el spa. Mi no ta komprendé ki relashon e tin ku spa. Comió demasiado y se, se hizo gordo. El a kome kisas demasiado el a bira Está gordo. sentado así como un flojo ahí. E ta sintá manera un floho einan. Este es un flaco, hay, hay de los gordos. Esaki ta un flaku, tin e gordonan. Y la gente, eso es adoración a demonios. Esei ta adorashon na demonionan. Detrás, oh, detrás de cada imagen Patras di kada imágen hay un dem- uno o más demonios. tin un òf mas ku un demonio. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Los que nos están, eh, están escuchando también, escucha eso. Esnan ku ta skucha tambe, skucha esaki. Amén. Alabanza al Señor. Cuando usted tiene a María Ora bo tin Maria. ¿Qué hay que hacer con María otra vez? Usted dijo. ¿Echarlo al zafacón? Está fría, amén. Detrás de esa María, Di tras di Maria, porque en tu casa no tienes a María, na bo kas bo no tin Maria. tienes una imagen, Bo tin un imágen. y no sé si María era así, alabanza al Señor, No sa si Maria tabata asina. y que tiene un niño Jesús, Ku tin un yu pero no Hesus. es niño Jesús, Jesús se hizo hombre. No, no ta yu Hesus, Hesus a bira hende grandi kaba. Pues ¿qué hay ahí entonces? Kiko tin anto? Un demonio ahí tras de esa imagen. Un demoño tin tras di e imágen ei. Cuando usted lo adora, Ora bo ador'é, estás adorando demonios. bo ta adorando demoño. Aunque Dios dio todos esos señales, Aunke Dios a duna tur e señalnan el aki, rapto de la e iglesia, rapto di iglesia, todos esos juicios, tur e huisionan aki, aún así la gente no se arrepiente. aun asina hende no ta arepentí. Amén. Habrá un grupo Lo tin un grupo que se va a arrepentir, ku lo arepentí, pero la mayoría no. pero mayoria no. Seguirán adorando a esas imágenes. Nan lo sigui adorá e imágennan. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. El 21 dice, 21 ta bisa, y no se arrepintieron de sus homicidios, ni de sus hechicerías, ni de su fornicación, ni de sus hurtos. I nan no a arepentí di nan matamentu, ni di nan bruherianan, ni di nan inmoralidat, ni di nan ladronisianan. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Hay preguntas tocante el capítulo 9. Tin pregunta tokante kapítulo 9? Vamos, vamos al capítulo 10. Nos ta bai pa kapítulo 10. Capítulo 10 es otro intermeso. Kapítulo 10 ta un otro un pousa, Amén. Un paréntesis un paréntesis. en los acontecimientos. Di akontesimentunan. Capítulo 10. Kapítulo 10, Si vamos al, al slide antes del capítulo 6, si nos bai na slide promé ku kapítulo 6, donde nos muestra, amén. El capítulo, ahora estamos aquí, en, en la mitad. Awor ku nos ta na mitar. Van a, Aki nan. van a comenzar las copas de juicio. Awor e kopanan ta bai kuminsá. A la mitad de la gran tribulación, Na mitar di gran tribulashon, allí el mundo va a dar todo poder al anticristo. einan e mundu lo duna tur poder na antikristu. Allí va a comenzar a perseguir a los cristianos. Einan e kristiannan lo kuminsá wòrdu persiguí. Amén. Y el capítulo 10 Kapítulo 10, va a contarnos algo que va a pasar al final de la gran tribulación. ta bai konta nos algu ku ta bai pasa na final di gran tribulashon. Amén. Amèn? Ok, vamos al slide del capítulo 10. Nos ta bai na slide di kapítulo 10. Gloria a Jesús. Capítulo 10. Kapítulo 10. Usted ve aquí el libro sellado. Bo ta mira e buki seyá akinan. Amén. Siete sellos. E shete seyonan. Que es el libro que contiene los juicios de la gran tribulación. Ku ta e buki ku ta kontené huisionan di gran tribulashon. En el capítulo 5 Na kapítulo 5, vimos que Jesús tomaba ese libro de la mano de Dios nos ta mira ku Hesus a tuma e buki aki for di man di Dios. y comenzó a destapar esos sellos. El a kuminsá habri e seyonan. Capítulo 10 Kapítulo 10, nos va a hablar de un libro abierto. ta papia nos di un buki habrí. Amén. Eso quiere decir Esei ke men, que los juicios en este libro ya tomaron lugar. ku e huisionan den e buki aki ya a tuma lugá. Y ahora vemos a Jesús en su segunda venida, Awor nos ta mira Hesus den su di dos benida, al final de la gran tribulación, na final di gran tribulashon, con el libro abierto en sus manos. ku e buki habrí den su mannan. Amén, porque ya aconteció todo, Pasó ya tur kos a tuma lugá, viniendo a tomar posesión de la tierra. pa bin tuma poseshon di tera. Amén, el libro, el librito abierto. E buki chikitu habrí. Es el mismo libro. Ta e mesun buki. Amén. Podemos ir a casa porque eso es todo el mensaje de esta noche. Nos por Pero, kas, pasó esei ta henter e mensahe di awe nochi. pero vamos a leer algunos versículos. Pero Amén. nos ta bai lesa algun versíkulo. El capítulo 10 es el cuarto paréntesis. Kapítulo 10 e di kuater pousa. Amén. Y junto con el capítulo 11, Huntu ku kapítulo 11, amén, son, forman el cuarto paréntesis. e ta forma e di kuater pousa. Como dije, esto va a tomar lugar en el futuro, al final de la gran Manera tribulación. mi a bisa esaki lo tuma lugá na final di gran tribulashon. Relata la segunda venida de Cristo. E ta relatá e di dos benida di Kristu. Amén. Este paréntesis cubre dos eventos. E paréntesis aki ta kubri dos evento. La segunda venida de Jesús E di dos benida di Kristu. y capítulo 11 habla de los dos testigos. I kapítulo 11 ta papia di dos testigunan. Amén. Van a haber dos testigos a la mitad de la gran tribulación Lo tin dos testigu na mitar di gran tribulashon. para testificar, Pa testifiká. para hacer grandes señales. Pa hasi señalnan grandi. Amén, hermanos. ¿Quiénes son los testigos ahora? Ken ta e testigunan awor? No. Él dice los testigos de Jehová. Me quiere tomar el pelo, pero no tengo pelo. Alabanza al Señor. Somos nosotros. Ta nos. Alabanza a Jesús. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Somos nosotros. Ta nos. Somos los testigos ahora. Nos ta testigunan Pero awor. en la gran tribulación, Pero den gran a la tribulashon, mitad de la gran na tribulación, mitar di gran Dios va a tribulashon, mandar dos testigos. Dios lo manda dos testigu. En el capítulo 11 lo vamos a ver. Na kapítulo 11 nos lo mira esaki. En el libro de Apocalipsis hay diferentes paréntesis. Den e buki di Revelashon tin diferente pousa. Hemos visto en el capítulo 7, Nos a wak den kapítulo 7, donde relata de los 144 mil kaminda ta relatá di 144 milnan y una gran multitud. i un gran multitut. En el capítulo 8, Na kapítulo 8, segundo paréntesis, e di dos pa, ah, pousa, también la intercesión. e interseshon. Tercer es el Apocalipsis 8:13, E di tres den ah, Revelashon 8 13, los tres hay. e tres ai. Y ahora vemos el capítulo 10 y 11, Awor nos ta mira den kapítulo 10 i 11, donde nos le relata del librito abierto kaminda ta relatá nos e buki habrí y los dos testigos. i e dos testigunan. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. ¿Qué dice el versículo 1? Ki versíkulo 1 ta bisa? Vi descender del cielo. I mi a mira ba, ta baha for di shelu. Vi descender del cielo a otro ángel fuerte. I mi a mira un otro angel fuerte ta baha for di shelu. ¿Quién está viendo aquí? Ken ta mirando akinan? Juan. Juan. Envuelto en una nube con el arco iris sobre su cabeza, y su rostro era como el sol y sus pies como las columnas de fuego. Bistí ku un nubia i tabatin un regenboog riba su kabes i su kara tabata manera solo i su pianan tabata manera pilar di kandela. Amén. Juan ve esto. Juan ta mira esaki. Alabanza a Jesús. Él lo ve como ángel fuerte E ta mir'é komo angel fuerte descendiendo del cielo. desendiendo for di shelu. Desde Apocalipsis capítulo 4, For di Revelashon kapítulo 4, Juan estaba relatando las cosas desde el cielo. Juan tabata relatando e kosnan for di shelu. Pero ahora vemos Juan sobre la tierra en el espíritu. Awor nos ta mira Juan riba tera den spiritu. Dice que vi descender del cielo. E ta bisa mi a mira desendé for di shelu. Pues Juan ahora en la tierra. Pues Juan awor na tera. Y Juan ve esto. I Juan ta mira esaki. Amén. Alabanza al Señor. ¿Cuándo va a alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Entonces, este evento Juan lo ve desde la tierra. E evento aki Juan ta mir'é for di tera. Dice el día del Señor. E ta bisa e dia di Señor. El día del Señor no es la gran tribulación. E dia di Señor no ta e gran tribulashon. La gran tribulación es el día del hombre E gran tribulashon ta e dia di hende. en su plenitud. Den su plenitut. 666. 666. El hombre va a tener toda autoridad, poder sobre la tierra en la gran tribulación. E hende lo tin tur outoridat, tur poder riba tera den e gran tribulashon. Amén. Día del Señor. Dia di Señor Inicia con su segunda venida. ta in kuminsá ku su di dos venida. Amén. Al final de la gran tribulación, Na final di e gran tribulashon, Cristo regresará aquí a la tierra. Cristo lo bin bèk aki na tera. Jesús regresará con su iglesia. Hesus lo bin bèk ku su iglesia. Vemos aquí un arco iris. Nos ta mira akinan un regenboog. ¿Qué le recuerda a usted el arco iris? Ken bo ta kòrda ora bo tende dje regenboog? ¿El trono de juicio? A Noé. Noé. ¿Y qué, qué dijo Dios cuando, cuando apareció ese? Cuéntame de Noé, el arco iris. Amén. Alabanza al Señor. Él, él, no me ve. Alabanza al Señor. Amén. Quitó la palabra. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Cuando Dios destruyó al mundo con agua. Ora Dios a destruí e mundu ku awa. ¿Quién destruyó al mundo? Ken a destruí e mundu? ¿Quién destruyó al mundo? Ken a destruí e mundu? Dios. Dios. ¿Por qué tienes como pena para decirlo? Dios lo destruyó. Di, di, di kon tin duele pa bisa Dios a destruí. Y si Dios lo hizo, está bien. Si Dios a hasié, ta bon. Ah, no. Òf no? Dio oportunidad y no quiere escuchar. El a duna oportunidat i nan no ke skucha. Amén. ¿O no, hermanos? Òf no, rumannan? Salió el arco iris. E regenboog a sali. Y Dios dijo I Dios a bisa. que nunca más voy a destruir el mundo con agua. El a bisa ku nunka mas lo e destruí mundu ku awa. Pero no dijo con qué sí lo va a destruir. E no a bisa ku kiko sí lo e destruí. Pero con agua no será. Pero ku awa no. Eso habla de misericordia. Esei ta papia di miserikordia. Amén. Cristo es un Cristo de misericordia. Cristo ta un di miserikordia. Amén. Usted le ve con un libro abierto. Bo ta mir'é ku un buki habrí. Un pie sobre la tierra. Un pia riba tera. Un pie en el mar. Un pia den laman. Reclamando lo que es de él. Reklamando loke ta di dje. Vamos a Zacarías 14, hermanos. Ban na Zakarías 14, rumannan. Nos relata esto. Kaminda esaki ta wòrdu relatá. Después del huracán de la gran tribulación. Despues di e orkan di gran tribulashon. Llega el arco iris. E regenboog ta bin. Amén. Viene la paz. E pas ta bin. La verdadera paz. E pas En berdadero. Apocalipsis capítulo 6, versículo 1 y 2. Den Revelashon seis, unu i dos. Amén. Presenta un caballo blanco. Un kabai blanku ta presentá. Del anticristo. Di e antikristu. Supuestamente para poner paz. Supuestamente pa pone pas. Pero sigue un serie de acontecimientos terribles. Pero ta sigui un serie di akontesimentunan teribel. Pero al final de la gran tribulación. Pero na final dje gran tribulashon. Vemos a Cristo. Nos ta mira Cristo. Que va a poner un fin. Ku ta bai pone un fin. A esas cosas terribles. Na e kosnan teribel aki. Dice en Zacarías 14 que habla de este día. Zacarías 14. 14. Que habla de este día, Ku ta versículo papia dje 1. dia aki, versíkulo 1. He aquí el día de Jehová viene, y en medio de ti serán repartidos tus despojos. Mira, ta bin un dia pa Señor ku e botin ku a wòrdu kitá for di boso lo wòrdu partí entre boso. Porque yo reuniré todas las naciones para combatir contra Jerusalén. Pasobra lo reuní tur e nashonnan kontra Herusalèm pa batayá. La guerra de Armagedón. E guera di Armagedón. Y la ciudad será tomada. I e stat lo wòrdu kapturá. Y serán saqueadas las casas, violadas las mujeres, y a la mitad de la ciudad, y la mitad de la ciudad irá en cautiverio, mas el resto del pueblo no será cortado de la ciudad. I e stat lo wòrdu kapturá, e kasnan lo wòrdu geplùnder, e muhénan lo wòrdu violá, i mitar di e stat lo bai den eksilio, ma e restu di e pueblo lo no wòrdu kòrtá for di e stat. Mira loke dice aki na e versíkulo tres. Mira kiko ta bisa akinan na versíkulo tres. Después saldrá Jehová y peleará con aquellas naciones como peleó en el día de la batalla. E ora ei Señor lo sali i bringa kontra e nashonnan ei manera e ta bringa riba un dia di bataya. Y se afirmirán sus pies en aquel día, escucha bien, sobre el monte de los olivos que está enfrente de Jerusalén al oriente. I den e dianan ei su pianan lo para riba seru di Oleifi, ku ta keda dilanti di Jerusalèm parti pariba, i seru di Oleifi lo spleit den dos for di pariba te pabou, kousando un baye masha masha grandi. Asina ku mitar di e seru lo move den direkshon nort i e otro mitar den direkshon sùit. Y el monte de los Olivos se partirá en medio hacia el oriente, hacia el occidente, haciendo un valle muy grande, y la mitad del monte se apartará hacia el norte y la otra mitad hacia el sur. Pues capítulo 14 de Zacarías Pues kapítulo dieskuater di Zakarías habla de la segunda venida de Cristo. ta papia di e di dos benida di Que Cristo. Dios mismo permitirá a las naciones reunirse contra Israel. Ku Dios mes lo permití tur e nashonnan reuní kontra Israel. Rusia tratará primero, Rusia lo trata promé, Dios lo destruirá. Dios lo destruí. China vendrá después, China lo bin despues, Dios lo destruirá. Dios lo Y destruí. después vendrá el anticristo I despues e con anticristo un ta bin ejército. ku un ehérsito. Él sí entrará en Jerusalén. E sí lo drenta Jerusalèm. Estamos yendo un poquito adelante. ¿Por qué entrará en Jerusalén? Dikon e lo drenta Jerusalèm? ¿Por qué entrará en Jerusalén? Dikon e lo drenta den Jerusalèm? Porque van a cerrar un pacto con él. Nan ta bai sera un pakto kuné. Rechazaron a Jesús, Nan a rechasá Hesus, pero van a aceptar al anticristo pero nan ta bai aseptá e como el anticristo Mesías. komo e Mesías. Y ahí Dios permite que pueden entrar. I Amén. nan Dios ta permití ku e por drenta. Versículo 2 Versíkulo 2 del capítulo di 10 kapítulo 10 de Apocalipsis. di Revelashon Dice así, ta bisa asina aki. tenía en su mano E tabatin den su man un librito abierto un y puso su pie derecho sobre el mar y el izquierdo sobre la tierra. I e tabatin den su man un buki chikitu ku tabata abrí, i el a pone su pia drechi riba laman i su pia robes riba tera. Y dice allí, E ta bisa einan. y clamó a gran voz, El a grita duru, como ruge un león. manera ora leon ta gruña, Y cuando hubo clamado, I ora el a kaba di grita, siete truenos emitieron sus voces. e shetu tirunan di strena a laga nos laga nan bos sona. Hermano, cuando un león agarra su, su, su presa, Ora un leon gara su proi, amén, lo tiene e tine, Dominado. e tine dominá, ruge, e ta brul, amén, para espantar si hay un oponente allí. pa spanta si tin oponente einan. Amén, para decir, es mío. Pa bisa ta di mi. Amén. Mostrar que Él es dueño. Mustra ku e ta doño. Amén. Si hay otro oponente allí para enfrentar a Él. Si tin otro oponente einan pa enfrent'é. Amén. Y cuando ruge ahí, I ora e brùl einan. si hay un oponente allí, Él puede salir corriendo, ¿no? Si tin un oponente einan, e por sali kore. De igual manera, Di mesun cuando manera. Jesús llegó a la tierra, Ora Hesus a yega tera. después de esa gran tribulación terrible, Despues di e gran tribulashon teribel ei. un pie sobre la tierra, Un pia riba tera. un pie en el mar, Un pia den awa. reclamando lo que es suyo Reklamando loke ta di dje. y con gran voz El a grita. a ver si hay oponente. Pa wak si tin oponente. No habrá ninguna, ninguna oposición más. No tin niun oposishon mas. Rusia derrotado, Rusia derotá. China derrotado, China derotá. América ya no existe por ese en ese tiempo Merka ya no ta eksistí pa e tempu ei. y el ejército del anticristo derrotado. I e ehérsito di antikristu derotá. Amén. Y Jesús diciendo, ok, ¿quién más hay? I Hesus bisando, Ken mas tin? ¿Quién más hay? Ken mas tin? ¿Quién quiere oponerse a Dios? Ken ke oponé su mes na Dios? Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Ruge y toma posición de lo que es de Él. E ta brùl i tuma posishon di loke ta di dje. Amén. Y dice, cuando hubo clamado, E ta bisa, ora el a kaba di grita, después que terminó de rugir, ora el a kaba di gruña. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Eso quiere decir, no había oposición. Esei ke men ku no tatin oposishon. Siete truenos emitieron sus voces. Shete tirunan a strena a laga nan bos zona. Amén. Siete es el número perfecto de Dios. Shete ta e number perfekto di Dios. Vamos a Salmo 29, hermanos. Ban Salmo 29, Pues ahí rumannan. vemos a Jesús Einan nos ta mira Hesus tomando control de la tierra. tumando kontròl di tera. Me imagino que nadie se atreverá a enfrentar a Cristo Imaginá bo mes, niun hende ta durf di enfrentá Kristu. después de ver que Él tiene todo el poder. Despues di mira ku e tin tur poder. Nosotros humillamos ahora, amén. Nos ta humiyá nos mes awor aki. Hermana. Lo explicamos más adelante. Más adelante hay detalle tocante eso. Mas dilanti tin detaye tokante esei. Amén. Que el río de. vamos a ver más adelante. Amén. Nos ta bai wak mas dilanti. Apocalipsis. Ah, Salmo 29, 3. Salmo 29, 3. ¿Qué dice? Kiko e ta bisa? Voz de Jehová sobre las aguas. E bos di Señor ta riba e awanan. Truena el Dios de gloria. E Dios di gloria ta strena. Jehová sobre las muchas aguas. Señor ta riba hopi awanan. Agua representa multitudes. Awa ta representá multitutnan. Voz de Jehová con potencia. Bos di Señor ta poderoso. Voz de Jehová con gloria. Bos di Señor ta mahestuoso. Voz de Jehová que quebranta los cedros. E bos di Señor ta kibra e palunan di seda. Quebrantó Jehová los cedros del Líbano. Señor ta kibra e palunan di seda di Líbano. Los hizo saltar como becerros. E ta hasi nan bula manera bisé. Al Líbano y al Sirión como hijos de búfalos. I Sirion manera bieu yòn i brabu. Voz de Jehová que derrama las llamas de fuego. E bos di Señor ta spleit e flamnan di kandela. Voz de Jehová que hace temblar el desierto. E bos di Señor ta hasi desierto tembla. Hace temblar Jehová el desierto de Cades. Señor ta hasi desierto di Cades tembla. Voz de Jehová que desgaja las encinas. E bos di Señor ta hasi biná pari i ta I de- pela. Y desnuda los bosques en su templo, todo proclama su gloria. I ta pela mondinan será laga nan sunú i den su tèmpel tur kos ta bisa gloria. Jehová preside el diluvio. Señor a sinta komo rei riba e diluvio. Y se sienta Jehová como rey para siempre. Señor ta sinta komo rei pa semper. Jehová dará poder a su pueblo. Señor lo duna su pueblo forsa. Jehová bendecirá a su pueblo con paz. Señor lo bendishoná su pueblo ku pas. El gran voz del Señor E gran, Todopoderoso. e gran bos di Señor Todopoderoso. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Tomando posición Tumando posishon de la tierra. di e tera. Alabanza a Jesús. Amén. Amén. En el siguiente slide Den e siguiente sheet. dice así. Ta bisa asina aki. Amén. Señor, toma posición de la tierra. Señor ta tuma posishon di Y tera. vamos a terminar aquí en esta noche. Nos ta bai terminá akinan awe nochi. Para ese tiempo, Pa e tempu ei, ya el anticristo, ya e anticristo, el falso profeta están en el lago de fuego. e, e profeta falsu ta den lago di kandela. Amén. Lo vamos a ver más adelante. Nos ta bai mir'é mas dilanti. Satanás, Satanas, cuando Jesús se presenta aquí, ora Hesus presentá su mes akinan, será atado en el abismo. lo wòrdu atá den e abismo. Amén. Pues entonces queda el camino abierto porque no hay más oposición E kaminda ta keda habrí, pasobra no tin mas oposishon. para Jesús tomar posesión de la tierra Pa Hesus tuma posishon di e tera y establecer su reino de 1000 años. I establesé su reino di mil aña. Amén, hermanos. El libro que vemos en la mano de... Amén. Sigue primi bai, Daniel. El libro que vemos en la mano de ese ángel E buki ku nos ta mira den e man di e angel ki es el mismo libro, ta e mesun buki amén, del capítulo 5. di kapítulo 5. Amén, hermanos. El versículo 4 dice, Versíkulo 4 ta bisa, y cuando si hay preguntas lo hacen, hermanos. Si tin pregunta, mi rumannan ta hasi. Y cuando los siete truenos hubieron emitido sus voces, yo iba a escribir, pero oí una voz del cielo que me decía: Sella las cosas que los siete truenos han dicho y no las escribas. I ora ku e shete tirunan di strena a kaba di papia, mi tabata kla pa skibi, mi a tende un bos for di shelu bisando, Seya e kosnan aki ku e shete tirunan di strena a bisa i no skibi nan. Alabanza al Señor. ¿Y qué dijo los siete truenos? I kiko e shete strenanan a bisa? Amén, no lo sabemos. No lo sabemos. ¿O no? Entonces, no hay que ir a buscar. Nos no sa, pues, no mester bai buska. Hay gente que va a buscar. ¿Qué, dij- qué, qué? Tal vez dijo. No, no, no sabemos. No le escribió. No, nos no sa, no a skibi. Cuando vamos al cielo vamos a preguntar a Juan. ¿Qué dije? Ora nos bai shelu, nos ta bai puntra Juan. Ahora, hermanos. Òf no, ruman. Las cosas reveladas son para nosotros. E kosnan revelá ta pa nos. Y hay bastante que hay que escudriñar. ¿O no, I tin hermanos? bastante pa skudriñá. Òf no, Y el ruman. ángel que vi en pie sobre el mar y sobre la tierra levantó su mano al cielo. I e angel ku mi a mira pará riba laman i riba tera a lanta su man drechi na shelu. ¿Quién es ese ángel? Ken ta e angel ki? Jesús. Hesus. Él estaba destapando los sellos. E tabata habriendo e seyonan. Él tomó el libro. El a tuma e buki. Ahora él está en la tierra con el libro en su mano. Awor e ta riba tera ku e buki den su man. Amén, hermanos. Y dice ahí, I e ta bisa einan. Y juró por el que vive por los siglos de los siglos, que creó el cielo y las cosas que están en él, y la tierra y las cosas que están en ella, y el mar y las cosas que están en él, que el tiempo no sería más. I a hura pa esun ku ta biba pa semper i semper, kende a krea shelu i e kosnan ku tin den dje, tera i e kosnan ku tin den dje, laman i e kosnan ku tin den dje, ku lo no tin tardansa mas. Amén, hermanos. Amèn, ruman. Que ya se cumplió todo el plan de Dios. Ya henter e plan kompleto di Dios a wòrdu kumplí. Él no pudo jurar por uno más grande porque Él es Dios E no Todopoderoso. por a hura pa un mas grandi, pasobra e ta Dios Él Todopoderoso. juró por sí mismo. El a hura pa su mes. Padre, Tata, Espíritu Santo Spiritu Santu y Jesús i Hesus son igual. ta igual. Son uno Nan ta uno y co-igual. i ko-igual. Juan 1.1 dice, Juan 1.1 ta bisa, en el principio era el verbo, na prinsipio tabata e verbo, el verbo era con Dios e verbo tabata ku Dios y el verbo era Dios. i e verbo tabata Dios. Amén. Son Amèn. co-igual. Nan ta ko-igual. En Juan 17, 21 dice la palabra, Na Juan 17, 21 e palabra ta bisa, para que todos pa tur sean uno, sea uno, como tú, oh Padre, manera, en mí manera abo o tata den mi y yo en ti, i ami den bo, que también ellos sean uno en nosotros, pa nan tambe ta uno den nos. para que el mundo crea que tú me enviaste. Pa mundu kere ku abo a manda mi. Dios es uno. Dios ta uno. Dios no es dividido. Dios no ta dividí. Por eso nosotros no podemos estar divididos. P'esei nos no por ta dividí. Porque ¿con quién va a estar Dios? Paso ku ken Dios ta bai ta. Usted tiene a Dios, Abo tin Dios. yo tengo a Dios. Ami tin Dios. ¿Cree usted que Dios va a pelear con Dios? Bo ta kere ku Dios ta bai bringa ku Dios? Amén. Y Dios dice aquí I Dios ta que bisa aki Jesús y el Padre son uno ku Hesus i e Tata ta uno y que nosotros tenemos que ser uno i nos tin di ta uno en Dios. den Dios. Amén. Dios detesta la división. Dios ta detestá divishon. Amén. El separación. E separashon. Dios no acepta eso. Dios no ta aseptá Quiere que esei. su pueblo sea uno. Dios ke pa su pueblo ta uno. Si no, el mundo no va a creer que tenemos a Dios. Si no, e mundu no ta bai kere ku nos tin Dios. Amén, hermanos. Amèn, ruman. Si el mundo nos ve dividido, Si mundu mira nos dividí, que el uno no habla con aquello, esun no ta papia ku esun. ¿ah? Esa iglesia, Ah, e iglesia ei. tal no habla con tal y él no habla con ella. Y Y no no van a van- creer que Dios cambió nuestras vidas. Nan no ta bai kere ku Dios ta kambia nos bidanan. ¿O no, hermanos? Òf no, ruman. La iglesia de Dios es una. E iglesia di Dios ta uno. Un solo pueblo. Un pueblo. Un solo meta. Un meta. Amén, hermanos. Un solo propósito. Un propósito. Un solo espíritu. Un spiritu. Un solo Señor. Un Señor. Un solo Padre. Un solo Tata. Podemos estar de pie en esta noche. Aleluya. Laga nos lanta para awe nochi. Cristo vive. Kristu ta biba. Dele gracias al Señor en esta Duna Dios noche danki awe nochi por su palabra. pa Alabanza su al Señor. palabra. Cristo vive. Quiero levantar mis manos. Quiero levantar mi voz. Ofreciendo a ti mi vida. En santidad y amor, Padre, solo a ti te ofrezco mi vida y mi corazón. Me postro en tu presencia en adoración, Hijo de Dios. Recibe hoy toda la gloria, la honra y honor, Hijo de Dios. Recibe hoy toda la gloria, la honra y honor. Recibe gloria, Señor. Adora a Dios en esta Risibí noche. gloria, adorá Señor awe nochi. Y adoramos, Dios. Nos ta adorá bo, Dios. Y adoramos, Jehová. Nos ta adorá bo, Jehová. Oh Dios, tú eres grande. Oh Dios, bo ta grandi. En esta noche recibe alabanza. Awe nochi risibí alabansa. Recibe adoración Risibí de adorashon. tu pueblo, Dios. Di bo pueblo, Que Dios. está agradecido a usted. Nos ta gradisido na bo. Te adoramos en esta Nos noche. ta adorá bo awe nochi. Gracias por tu palabra. Danki pa bo palabra. Prospéralo en cada corazón. Prosperá den kada kurason. Todos aquellos que están sintonizando, Dios. Kada un ku ta sintonisando, Dios. Aquí en Bonaire, Señor. Aki na Boneiru, En Dios. Venezuela, oh Dios. Na Venezuela, oh Dios. Saludos al pastor Luis Montes allá en Venezuela. Nos ta saludá Pastor Luis Montes na Venezuela. Dios te bendiga ricamente. Dios bendishoná bo rikamente. Los hermanos allá en Curazao, E rumannan na Kòrsou. ah, de Surinam. Di Surinam. Ah, Dios te bendiga ricamente. Dios bendishoná boso rikamente. Bendice a cada uno de ellos, Padre. Bendishoná kada un di nan, Tata. Toca a cada uno, Señor. Toka kada un, Señor. Prospera tu palabra en cada corazón. Prosperá bo palabra den kada kurason. Ayúdanos a entender los tiempos, Laga nos Padre, komprondé tempunan, Tata. para no ser desviados, Jehová. Pa no wòrdu desviá, En Señor. el nombre de Jesús, Den Jehová. nòmber di Hesus. Te damos las gracias, Nos Dios. ta duna bo danki, Tú eres Señor. grande. Bo ta Dios grandi. Tú eres poderoso. Bo ta Dios poderoso. Tú eres santo, Dios mío. Bo ta santu, Y oh te Dios. adoramos, I Jehová. nos ta adorá bo. Gracias por tu palabra. Danki pa bo palabra. Gracias por tu revelación. Danki pa bo revelashon. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Te pedimos, Dios, Nos ta pidi, oh unción Dios. sobre cada vida. Unshon riba kada Tu bida. paz desciende sobre cada vida. Bo pas desendé riba kada Visita, bida. visita a cada uno en su hogar. Bishitá kada un den nan hogar. Donde usted puede estar. Kaminda bo por ta. Invoca el nombre de Jesús. Invoká e nòmber di Y Hesus. Dios estará allí contigo. I Dios lo t'ei ku bo. No estás solo, no, no. Bo no ta bo so, no, No estás no. solo, aleluya. Bo no ta bo so. Él se deja sentir. E ta laga su mes wòrdu Él es un sinti. Dios que se deja sentir. E ta un Dios ku ta laga su mes wòrdu Invócalo en sinti. esta noche. Invoká su nòmber. Llama a Él. Yama na dje. Él te va a tocar. E ta bai toka. Él sabe lo que estás E pasando. sa loke bo ta Él pasando conoce dje. su situación. Konosé bo situashon. Gracias, Padre. Danki, Tata. Gracias, Dios. Danki, oh Dios. Te adoramos, Señor. Nos ta adorá, En Señor. el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Amén. Gracias, Amèn. Señor. Danki, Señor. Mis hermanos pueden tomar asiento, aleluya. Mi rumannan por tuma asiento. La palabra de Dios es muy importante. E palabra di Dios ta hopi importante. Cuando el hombre rico estaba en el infierno, Ora e hòmber riku tabata den fièrnu, quemándose, kimando, él dijo a Abraham, el a bisa Abraham, manda a alguien Manda un persona a testificar a mi familia. pa testifiká Que mi famia. alguien se levante de los muertos. Ku un persona lanta for di mortonan. ¿Qué le dijo Abraham? I kiko Abraham a bis'é? Eso no va a ayudar con nada. E no ta bai yuda ku nada. Tienen a los que, Nan tin kiko? amén, dijo, tienen a Moisés y los profetas. El a bisa nan tin Moisés i e profetanan. Moisés ya estaba muerto en ese tiempo. Moisés ya tabata morto den e Los tempu ei. profetas también. E profetanan tambe. ¿A qué se refería Abraham entonces? Na ken Abraham tabata referí anto? La palabra de Dios. E palabra di Dios. La palabra de Dios es la cosa más segura. E palabra di Dios ta e kos mas sigur. Sobre todo señal Riba tur señal es la palabra de Dios. ta e palabra di Dios. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Hay gente ahora en, en huelga, huelga es español, huelga. Tin Amén. hende ta huelga Y hay pastores cristianos que están levantando iglesias para protestar. i tin pastornan kristian ku ta lanta nan iglesianan pa protestá. Amén, porque vienen con la marca. Pasobra nan ta bin ku e marka. Tal vez se están preparando para la marca, Kisas nan ta preparando pa e marka, pero no lo pueden introducir ahora, pero nan no por introdusí awor aki. porque a la mitad de la gran tribulación va a ser introducida. Pasobra na mitar dje gran tribulashon e lo wòrdu introdusí. ¿Entienden? Si conoces la palabra, Si bo konosé e palabra, vas a estar tranquilo. bo ta trankil. Te vas a ubicar en Dios. Bo por ubiká bo mes den Dios. No te vas a dejar ser mover por tantas cosas que hay. Bo Amén. no ta laga bo mes wòrdu moví dor di tantu kos ku tin. La palabra es sobre todas las cosas. E palabra ta riba tur kos. Amén, hermanos. Alabanza al Señor. Pues, hermana Naomi. Ta- Amén. Amén. Vamos a llegar ahí. Nos ta bai yega einan. El siguiente capítulo, más adelante, Siguiente kapítulo vamos mas a llegar a adelante. explicar la marca, Nos ta bai splika e marka. qué podrá ser la marca. Kiko e marka por hasi. Amén. No hay que ponerse nervioso. Bo no mester bira nervioso. Dice que Bill Gates eh, eh, descubrió, no sé, un nanochip así de pequeño Nan ta bisa ku Bill Gates a, a, a y que nos van a inventá un vacinar chip. para coronavirus y van a meter eso en todo el mundo. I nan ta bai hinka esei den tur hende su kurpa. Eh, Quédese tranquilo. Keda trankil. Eso no es la marca. Esei no ta e marka. Uno tiene que escoger para la marca. Bo tin di skohe pa e marka. Si me meten algo y yo no sé, no escogí nada. Si nan hinka algu den mi, mi no a skohe nada. Y el obligar a las personas I obligá e personanan es la mitad de la gran tribulación. ta na mitar dje gran tribulashon. No estamos en la gran tribulación. Nos no ta den e gran tribulashon. Amén. Pues no se ponga a oír esos pastores. No pone bo mes skucha e pastornan aki. El uno que estaba hablando allí abajo, estaba hablando allí, Esun ku ta papiando einan. tiene- puso una silla para su esposa muerta en la iglesia. Entonces, Eh, no, El a no. buta un stul pa su kasá morto, pues ya. ubíquete en la palabra de Dios. Ubiká bo mes den e palabra di Dios. ¿A qué alzó la mano? Amén. Tiene que salir afuera. Alabanza al Señor. No es. Pueden ser preparaciones E por ta preparashonnan para la marca. pa e marka. Amén. Eso sí. Esei sí. Yo imagino que desde el rapto de la iglesia Mi ta imaginá mi mes for di e rapto di iglesia. comienzan a ofrecer eso. Nan ta kuminsá ofresé esaki. Ya existe. Ya e ta eksistí. Ya están poniendo eso en las manos de la gente. Ya nan ta pone esaki den man di hende. Amén, hermanos. Pero el obligar las personas Pero obligá e personanan será la mitad de la gran tribulación. lo ta mitar di e gran tribulashon. Y no estamos en la gran I tribulación. nos no ta den e gran tribulashon. Estamos en coronavirus. Nos ta den coronavirus. Que tiene que pasar en el nombre de Ku Jesús. tin di pasa den nòmber di Hesus. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Amén. Amén. Y si no pasa, Si e no pasa, es porque Cristo nos viene a buscar. ta paso Kristu ta bin buska nos. No recibí ninguna profecía que va a pasar. Mi no a risibí ningun profesia ku ta bai Es pasa. palabra de fe que estoy diciendo. Ta palabra di fe ku mi ta bisando. Amén. Pero si no pasa, Si e no pasa, es porque Cristo está de camino. paso Kristu ta na kaminda. No va a dejar el justo sufrir con el injusto. E lo no laga e hustu sufri ku e inhustu. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Vamos a dar Dios gracias. Ban duna Dios danki. El jueves vamos a estar aquí otra vez. Djaweps nos lo ta akinan atrobe. Mañana hay reunión de líderes Mañan tin reunion di lidernan. a las 7. Shetor. Y les vamos a comunicar después Nos ta bai komuniká despues cómo vamos a seguir. kon nos ta bai sigui. Porque vamos a seguir. Paso nos ta bai sigui. En Curazao también tienen la bendición Na Kòrsou tambe nan tin e bendishon. que tiene más libertad ahora. Ku nan tin mas libertat awor. Pueden tener sus cultos, Nan por tin nan sirbishinan. Pero con 25 personas. Pero ku 25 hende. No sé cómo van a hacer eso. Mi n' sa kon nan ta hasi esei. Porque 50 mismo hay gente que está en lista de espera. Ku 50 mes tin hende ta wardando, riba lista. Y la iglesia de Curazao es más grande que la iglesia de I e Bonaire. iglesia di Kòrsou ta mas grandi ku e iglesia di Boneiru. Que Dios dé a los pastores sabiduría Ku Dios duna e pastornan sabiduria cómo atender con esta situación. kon pa atendé ku e situashon aki. Amén, hermanos. Amèn, rumannan? Vamos a orar para quedar despedidos. Si no hay Mas- preguntas. Ban hasi orashon pa keda despedí. Si no tin pregunta, Cualquier duda que usted puede tener, mándame un app, llámame. si bo tin kualke duda, yama mi òf manda mi un app. Pero no deja que ningún mensaje Pero no laga ningun mensahe quite tu paz. kita bo pas. Mantén tu paz. Amén. Mantené bo pas. Hermana Dulce, los puede despedir en oración. Ruman Dulce por despedí nos den Y orashon. despedimos también a nuestros seguidores. Nos ta despedí tambe esnan ku ta sigui Si nos. ustedes tienen una pregunta, pueden mandarlo también. Si bo tin un pregunta, bo por mand'é Y tambe. vamos a hacer todo lo posible para contestar todas esas preguntas. Nos ta bai hasi Amén. tur posibel pa kontestá tur e preguntanan. Porque la Biblia tiene contesta para todo. Pasobra e Beibel tin kontesta pa tur kos. La Biblia. E Beibel. El hecho que yo no lo sé, E echo ku ami no sa, eso no quiere decir que la contesta no está. esei no ke men ku e kontesta no t'ei. La contesta está. E kontesta t'ei. Amén. Dios bendiga a todos los que nos están siguiendo. Amén. Dios bendishoná kada un ku ta sigui nos. Hermana.